Zɛɛ ne die ba buak, gwi li da isinuk jas, nyɛɛ na kus gwoo ne bwas, zɛ nɔ isisi jas di ikɔ takɛɛ. Isuk mina die ba bee ka isinuk jas nyɛ na kus ɛ, mina ne gwu kana, nyɛ ne die ba nyɔŋ. Isinuk jas zɛɛ na kus ɛ na die nyɔ pe. Jas na alial mɛ buak mɛ nyɛ gie, inem ne mbɛɛ bɛ, ne gwilɛ. Zɛɛ na kus mi mbii mɛ mɛ zel mɛ mɛ bek ne mɛ tit jas. Bi tak nyi zɛ sa mut mɛ kɛn ne bwas, nyi zɛ wubal nyɛ tɔ mɛ len mɛ do. Tin, mut zɛ bɛla cik. Mut mɛ kɛn tak die lɛ na bɛɛ Adam. Bi tak zɛɛ bi zɛ sa moma itɛpɛ Adam. Itɛp nyɛ ni di mut a gi gie ne nɛɔ, die lɛ na bɛɛ Ève. Zɛɛ bi zɛ sa moma ne mutom itɛp bɛ ni di tɔ gwakel ne nɛ. Bɛ na die tɔ mɛ miala i mis mɛ. Pɛtɔ mbɛɛ mɔ buk di jo a edɛnɛ. Yina ba bɛnɛ mɛ zuk, a bɛnɛ esie. Zɛɛ bi zɛ kine Adam na, wɔnɛ gwilɛ dɛ bumi li jas di tɔ bukɛ, cie i liwat. Wɔ dɛ bumi zagɔ, wɔ bi gwɛ. Didi duo, di mut mɛ kɔŋ zɛ ziɛ, zɛ bual Ève, nyɛ nɛnɛ na, nyɛ dɛ bum. Nyi zɛ dɛ, ngomi zɛ dɛ pe. Bi zɛ mial itɛp di mut mɛ kɔŋ, bi ti zɛɛ. I di ni wat, ɛgwakile bɛ ne zɛɛ bi zɛ cik. Itɛ na, zɛɛ bɛ mut dɛ, butɛ mi sem tuk ne gwilɛ di di nyɛ di ba diɔ. Dinik zɛɛ bi zɛ sɔ Adam bɛ ne Ève tɔ buk eden. Bɛ na zuk ne yini siene itɛ na, bɛ na biene gwakɛ zɛɛ. Itɛp takɛ Adam ne Ève bɛ ne bɛ dabɔ na be mi zuk ne sie. Zɛɛ ne kwel but da nyil. Nyɛ na bɛ nyɛ na zi ne ɔtɔ igika pɛ tie nya sa itɛp nyɛ ni ba zɛ di ne gwakel bɛ ne bɛ nɔɛ. Tɔ ikwala bɛ na dɛ, zɛɛ ne alial igika bɛ. Itɛpɛ cik but tɔ fiŋ bɛ na di guka ne yɛ, dɔ ne zɛ bula lɛ gwakel ne nɛ. Zɛɛ na alial pesi gika bɛ ne ngolel mɛ kpa zɛɛ bɛ Abalayam. Abalam na die ne bualil ne zɛɛ ne jɛnyɛ du. Zɛɛ na kɛk na nyɛ wa sɛ nyɛ mɛ tel. Dum nene nyɛ wa sɛ butɛ mi mbiak jas kɔ bwas mɛ tel. Nyɛ na kɛk nyɛ na nyɛ wa jɛnyɛ bɛtɛ ne bɛ da. Mɛ bum bɛ da da bɛ siɛ. Ne da ikikwen. Dinik Abalam zɛm nyal sa zɛɛ na lɛ nyɛ. Ko suwe dumɛ kong takɛ zɛɛ na nɔ nyɛ da nkɔtɔ butɛ mɛ samɛ yi piki. Tin but na jo nyɛ sɔ zɛɛ. Didi duo zɛɛ na wa Abalam tɔ mɛ bual. Nyɛ ni be ne gu nyɛ wa dum kong ne nɛ ne loba ne nɛɔ. Nyi zɛ kine ne na, nyɛ jɛnyɛ mɔne bua. Abalam na di gu na, yɛ ne mɔne nɔ ŋgɔtɛ zɛɛ na kɛk nyɛ na, nyɛ wa jɛnyɛ bɛtɛ ne bɛ da. Yi di nik, nya paka ku bete dumɛ kong ne loba ne nɛ. Nyi zɛ koba die go mɔn da bua tɛ zɛɛ. Abalam zɛ nɔ mɔ bak. Tin zɛɛ zɛ kine ne na, na sa bio ne mɔ ngbaz. Me gu ne nak na, wɔ ne kaab mɛ. Wuzi jala ne loba ne nam. Bi tak, Abalam zɛ be ngom taa ngu. Yina bɛ mɛ lak mi zi bil tɔ kpak. Tin, Abalam zɛ nɔ ngom taa. Bi tak, nyi zɛ tsak zɛɛ yɛ i di mɔnɛ. Isuk zɛɛ na jɛ ngom taa da bua. Itɛp nyɛ ni gwɛ i di mɔ Abalam ɔ. Nyɛ na alial Abalam bo mɛ kwɛla mɛ dum ne but. Da mɛ kwɛla mɛ mbɛ sɛɛ dum ne mɔnɛ. Ko suwe tɛpinik. Zɛɛ bi lial na, nyɛ bi kobal bua gwɛ i di butɔ. Mu Musa ize bɔya zɛɛ na lial ne bɛ ngolele mɛ kpa zɛɛ na, nyɛ wa dis mut ngwa dia bɛnɛ mi siemɔ. Nyeni zɛ jwɛ idi bɛ daa Abraham. Nye wa dis mi sem nɛ senɔ itɛ bɛ ni idi nɛ cekitɔ gwakel lɛ zɛb. Bɛ ngoli lɛ mɛ kpa zɛb na jo mu takɛ Mesia. Bɛ na lɛ na zɛbɛ wa dis mɛ sia itɛpɛ cek but. Nɛ kɔkɛ kɔ lɔ mi bu nɛ mi see nɛ die zɛb. Mi bu ni mi see ɛsok nɛ nyɛ nɛ ziɛ. Bɛ ngoli lɛ mɛ kpa zɛb na ali dum nɛ Mesia. Sa nya sa ene sa sa nye. Ngoli lɛ mɛ kpa zɛb David na kina. Zɛbɛ wa lɛ nɛ Mesia na wɔ mɔ nam. Bɛ ngoli lɛ mɛ kpa zɛb na nɔ ɛkɛ mɔ zɛb. Itɛ bɛ ni liar mɛ nɔŋeli tɔ mɛ sa pa mɛ sia nɛ zɛb. Nɛ mɛ sa mɛ da nye di mɛ cek but nɛ mɛ kozi pekɔ but jas kɔ bɔsɛ. Ngoli lɛ mɛ kpa zɛb Izai na lɛ na ses muma wa bɛla ebum. Pitak nye wa bia mɔ mutum. Mɔ takɛ mɛ kpa mɛ zɛb na kɔkɔm. Zɛb na dis nye peda ses muma itɛ nye ni biel da mut. Nye ni liar but jas sa zɛb die. Bɛ ngoli mɛ kpa zɛb na kwɛl na Mesia bielɛ pɛ Bethlehem. Bɛ na lo lɛ sok na nye wa nitɔ Yerusalem da mɛ kozi mɔ. Na ngɔtɔ sama bɛ sɔdi kuna nɛnɔ wa kanye ga itepi falanga mɛ kamɛ lɛl. Bɛ ngoli lɛ mɛ kpa zɛb na lɛ na Mesia wa ka chike bua. Tin nye wa gung pa bɛ miong iye lueli lɛl. Bɛ ngoli lɛ mɛ kpa zɛb na jo Mesia sɛŋɛlɛ mɔ mut. Tin bɛ kie na nye wa sik pɛ da zɛb. Dinik zɛbɛ wa jɛnyɛ igɛn kɔm biak jas kɔ kɔm sinɛ kɔm. Yimu muse min bubɛ milɛ ba didi mut nɛ din Mesia na di kɔ bɔsak. Da but na be isi nye na di sɛ, bɛ na di jinil na, yɛ nyɛ di Mesia. Chike pe nɔŋel nɛ sa bɛ ngolel mɛ kpa zɛb na lɛ dum nɛ Mesia. Adinga yɛn yak lialɛ kwambi mut Yezu na di yɛ. Nɛ didi sunu ki nye na sɛ, nɛ yi nye na liɛ, da yi di kwɛla tɔ mɛ kana mɛ zɛbɛ. Pɛtɔ esisi mbak mut sisɛ di diɛ Yezu. Itok nɛ mut di dili ɛsa denek. Tin, isisi mbak na sa awɛ, ite na buwa nɛ butum ni gu chike Yezu. Nɛ bɛla ɛsɛ a mɛ tel mɛ zɛb na kɛkɛ.